¿Por qué? Pensé que había yo perdido la cámara. Ay, la tenías abajo. Allí la saqué, ¿no? ¿Cuál? La otra, ¿Cuál? la J. Y ajá, y luego, La puse allá, ¿no? no sé. Y abrí la lagartija. ¿No la sacaste ahorita o sí? ¿No la sacaste ahorita? Yo la vi creo que allá en la casa. Creo que sí la dejé yo. Mira los arbolitos, cómo se ven.
agarro la cámara y tú sacas No. fotos. No, sorry. ¿Y es? Tiene unos 18 pulgadas, ¿no? Eso está la rodilla. Yo la tengo. Vivo. Religión maximanía. ¿Ah? No digo maximanía. Dale por acá. ¿Nos vamos por aquí por la calle o por ahí?
Sigan grabando, sigan grabando. ¿Qué tal lo tienen metido ahí? Estamos en Alaska. Estamos en Alaska, Estamos en Alaska, diga. en el Polo Norte. En el Polo Norte. No se ve que cayó mucho.